Hakacing suthiet jong kacing ngai jong kabalang Katolik akacela Meghalaya ila sakhi langpa ki khana pateng baki missionary jong kakenhun ki padar Salesian harangkat kacing suthu bacing puli benia ya kacing long bar kolshor kacai berio khasi kilaya chakman banwan ban prat lenti man tebe ching shai chakachaka bakendong bha kacaka bomdon surak kabadap tang daki khlau ki butam kabahab banya ya kirai raidam berkendu shibun kicing Henry kilarai banya ceprang man sedang ban prat man tebe cing shai hapedeng kicing babun dekumta haus nam kat khandai spa nya puat kat ba kicing Kristan Katolik kalasu thiet bha chakini ki than chongi ki missionary Salesian kilarai ban sedang no ya kalengkha chong ka parish chong sha lengba kacing alam marcing tre borba chung ipadar sanglura marjong ipadar Joseph Silia kibala shong cha than ban bam kwai hadwar ublei hapedeng kicing kibabun kimdu cingkermen kirai banya chakman kilas dang banlong kum kinong hikai kinong yalam kinong sumar kinong yaram habun kiliang hakacing ya lenti kum ki missionary ki padar Salesian kila IT no si padar Holy Cross marpenya ya kalengkha bayar jong ka parish jong sha house nam khat khandai spa nyau po nyau ter hapo kacing yalam jong ipadar Isaac bat ipadar Joseph nilayu basibun ki kam kilayan bat kilak harai stand bat habangi pai din ngisngau lango bakumno tang lengba kinoi hikai bat nyongut ki khana hostel na borshi kin kiu hadu kane hakaba ngilakon syakumba sispa asan pusau ngut kinong hikai bat palan lai hacar san spa san pho arngut ki khana pule jong ka parish menta kane kadai kacing chop yangi haba phai pan shakalenti ya jong kacingan nilak harai stat bha namar men shwa lengba yang trap baret kum kacing sedang menta ngiladap kum ni krui kum siyeng sisam ki missionary room kum kinong sharai ki trai borba banno senyang syaka imlang salang lakadai hakano kano ka benta ka parish chongsha lengba kacing don ru chong ki sister Franciscan nadu usnam kat khandai spa nya pun riu ter hadu usnam arhacar lai hadin kata lasim tino daki sister Bethany hadu kini kisngi ki balapen su thiet bha hakikam yalam bat kam yarab haka imlang salang haka parish chongi hadu kini kisngi kilayarap shibun ba ban pen priang bat pen su thiet ya kacing hakani ka parish chongi kadon kumba arpo sautli ki balang shnong ki bahab apo sautli ki challa kita kilong kacella chongsha kabakan thop ya ki balang shnong chongsha mau belang ban mau ya bang kacella mau longat kabakan thop ya ki balang shnong ya orang hab mau longat khap mau jam rengi ba thang banai khoi mau pen thamai bat pengka chala lighting sai kabakan thom yakishnong lighting sai light kerhong light lum rap leng rasong bat rang plang kecela thanroj kabakan thom yaki balang shnong thanroj mau lali saw thadan mau ber ban mau persyong nalor kini kishnong kaparish chongsha kalapan kharu ya kaparish makun raw kabalong kum kakhun bat kapara lachong kabachiyai rangkat bat judon hasanda haman kipor badon kam kaparish chongsha kalaya lenti hapok kacing alam chung i parish priest kibalaya kumba khatsan ngon nadu basdang badmenta ngidon hapo kacing alam ipadar Valerian Sarau CSC ibalatrei buj bat bor ban penyang ya kaying mani ban pen urlong ya kacing rakhi chubili ksiar menta lengba kicing trei shitom chung i
hakacing ya lenti jong ka parish jong sha ngilayo bansei kumbasan ngut ki phadar bat kumba arpusan ngut ki sistar kum kiriu niam chongi kani kolong kum kadak jong ka chingchom ya ka parish chongi hakaliang kacingan hakacing ya lenti ban poi shu mau mer jong ka ching rakhe ya ka ching pudon burom ya ka jubilik siar jong ka parish chongi ka parish jong sha hapok ka ching alam ipadar Valerian Sarau kum i parish priest ngilala ban penyeng ya kayeng mani ka ba itanat bha mat ban poi sha kani ka thong ngi ha ban yai lang ba shibun ki ching e ha ka ba ki pai rongai nadu kirang ba balang ki balang shnong ba pher ki seng long kami ki seng rang ba ki seng samla ki katakes ki sistar ki la ai ti shisha buit bat bor bat pen kraw ya kani ka sngi sa chingkan mau ban ainam bat ban pen kraw hau no am laborat babha namar uong ngatep yala ki chang ni nak ken hun jubili ni ai ku blaya pi baro tu ngin le kemen ngin le ngobha